Le silence n'est pas une absence, c'est un cri que l'on n'entend plus. Ici, à Nicolaris, bienvenue dans l'Archive, là où battent encore les cœurs des gardiens oubliés de notre terre. Aujourd'hui, nous quittons la canopée pour les cimes d'un archipel lointain, au cœur du Pacifique Sud, en Nouvelle-Calédonie, sur une terre que l'on nomme l'île des Pins. C'est ici, parmi les Pandanus et les Araucarias, que vit l'un de nos plus grands mystères. Un être que l'on croyait effacé, une ombre que les scientifiques appellent le gecko à crête, Corelophus ciliatus, mais que nos registres nomment Chihiro, la revenante de corail. Pendant plus d'un siècle, elle n'était qu'un fantôme, un nom écrit à l'encre pâle dans les carnets de l'expédition de 1866, avant de tomber dans le grand silence des disparus. Extinction présumée. Les hommes avaient tourné la page, mais le monde sauvage a ses propres secrets, des recoins que l'ambition humaine ne peut atteindre. Puis, en 1994, le ciel a hurlé. Une tempête d'une violence inouïe a déchiré le voile de la canopée calédonienne. Ce que les hommes ont pris pour une catastrophe fut en réalité une résurrection. Le vent a soulevé le linceul de l'oubli qui recouvrait l'espèce. Après 128 ans d'absence, le gecko à crête était là, debout sur une branche, nous fixant de son regard éternel. Regardez ses yeux. Ils sont sa force, mais aussi sa plus grande malédiction. Chihiro ne possède pas de paupières. Jamais elle ne peut les fermer. Pour nettoyer ses pupilles verticales, elle doit utiliser sa propre langue, une caresse humide sur une surface de verre. Elle est la mémoire condamnée à voir. Elle ne peut filtrer la vérité. Elle ne peut se voiler la face. Quand la forêt souffre, elle ne peut pas scier. Est-ce qu'elle voit aujourd'hui est un poème qui s'écrit dans la douleur. Ce qui rend Chihiro plus sacré encore, c'est la marque qu'elle porte. Contrairement à beaucoup de ses cousins geckos, si elle perd sa queue lors d'un combat ou d'une fuite, celle-ci ne repoussera jamais. C'est ce qu'on appelle l'autotomie définitive. Cette appendice, elle l'offre à l'obscurité, un sacrifice ultime pour que l'esprit demeure. Elle porte sur son corps la cicatrice indélébile de sa survie, un fardeau qui ne guérit jamais. Scientifiquement, le gecko à crête est aujourd'hui une espèce vulnérable. Sa résurrection est fragile. Sous ses pattes, le sol est devenu un champ de bataille. Je vois le feu rampant, Wasmania arupunctata, la fourmi électrique. Ces envahisseurs minuscules montent le long des troncs, brûlant le vivant de leur venin acide, attaquant les yeux et les narines de nos revenantes. Je vois aussi les ombres voraces. Les rongeurs, passagers clandestins des navires humains, profanent la pénombre qui abritait Chihiro depuis des millénaires, dévorant les œufs et les juvéniles. Et puis, il y a le braconnage. Parce qu'elle est belle, parce qu'elle est la revenante, certains l'arrachent à son île de pin pour l'enfermer dans des boîtes de verre, loin du vent et de la pluie. Chaque gecko à crête capturé, chaque mètre de forêt brûlé, c'est une page de l'archive qui s'enflamme. Son corps devient pâle, comme un vieux parchemin mouillé. Ce que vous voyez sur ses branches n'est plus une célébration, c'est une lutte. Chaque mouvement est une tentative désespérée de protéger son éclat contre le courant de l'oubli. Elle nous fixe de son œil qui ne se ferme jamais, nous posant cette question. Que restera-t-il du témoignage quand le témoin aura fini par s'éteindre pour de bon ? Ils l'ont cru éteinte autrefois. Elle a prouvé qu'elle était un écho capable de refuser le silence. Mais même les fantômes finissent par se lasser de hanter un monde qui ne veut plus d'eux. Ce requiem de la dark fantasy conservation touche à sa fin, mais l'écho des esprits continue de résonner. Pour explorer les profondeurs de l'archive, rejoignez-moi sur Instagram, TikTok et YouTube. Ne laissez pas les ombres s'éteindre. Sur l'île des pins, une ombre allait
s'agrippe à la vie, rassemble ses forces. Mon nom n'était qu'un mot, extinction présumée, une ligne dans leur livre à jamais refermée. Puis le ciel a hurlé, la tempête a grondé, et mon linceul d'oubli s'est envolé. J'étais là, revenu dans la pénombre amère, la braise ravivée, sortie de la terre. Je suis Kiro, la revenante, l'œil de corail, la mémoire vivante qui voit la faille. Je n'ai pas de paupières, je ne peux pas fuir, condamné à voir le monde souffrir. Mon regard est le témoin implacable et sans fin d'un monde qui saigne entre vos mains. Espérance à pleurs, sa veille est un deuil, son chagrin flotte au-delà du seuil. Moi je vois le danger, le feu qui grignote, cette armée rampante qui nous suffoque. Les ombres voraces venues d'ailleurs qui chassent la vie et sèment la peur. J'ai payé le prix, ma cicatrice est là, un sacrifice muet pour ce combat. Je suis Kiro, la revenante, l'œil de corail, la mémoire vivante qui voit la faille. Je n'ai pas de paupières, je ne peux pas fuir, condamné à voir le monde souffrir. Mon regard est le témoin implacable et sans fin d'un monde qui saigne entre vos mains. Ils m'ont cru éteinte, une histoire du passé, m'ont-ils vraiment retrouvé? Vous voyez un miracle, une douce apparition, moi je suis l'ultime avertissement. L'écho qui s'accroche et refuse de se taire, que ferez-vous de ma lumière? Je suis Kiro, la revenante, l'œil de corail, la mémoire vivante qui voit la faille. Je n'ai pas de paupières, je ne peux pas fuir, condamné à voir le monde souffrir. Mon regard est le témoin